Kedamtang nelitum press meet ingni iplo, ingni jalo sitame pini si ingni pinlo. Isi abangke Kangbura Killing alam. Kangbura Killing alam abang kalanglo alangli abangke Karbi Anglong along helicopter cheng. Lapen alangli abangke media atum an ke terrorist pu kira abangke, lapen nelitum ke chidondunde APHLC ahun pen ke. Pen alangli pulo media nangne pu. Alangli ante non kedamtang an abangke neli kipuji abangke lalo, Kangbura Killing pu alam abangke neli kechoningri abangke lalo, Karbi Anglong media atum an tame Kangbura Killing alam abangke me noi hingno nata tokpipedet nangpo. La alangliphan abangke boycott det nangpo. Lasi Kangbura Killing lason son keningje abangke nelitum APHLC aphansi news pichotchot pu. La kali, nangliphan APHLC, BJP atum a news ta pilo, a media ta pilo, sitame nangli la Karbi hiyan aphan chither chot, Karbi hiyan a media aphan chither chot, li pute nangli ke EM ke khije amatsi nangli order dur ave, lapen nangli si suntung o, nangli ke ritpan rong o, haibai rong o, kamchongdat rong o. Ako neli nanglang pen ta chini ke, nangli lason Karbi akhei abang kachinghon ra ji amonit ta kali, pen nangli kethek ra kere ra pu amonit ta kali. Pupe asonte nangli lason ningjeje, nangli non hor kejun pensi nangli lason lam ningjedetlo pu. Nangli hala hor kejun aphan sitame nanglitum, anu hor kejun aling si mane monit chokche lama. Anu adhek tangte hor kejun ta monit mesen do. Hor jong he le jun sitame lason lam ningjeje ta do. Nangli hor jun pulote, meme jun no alam ta ningje longre pu puto nangli matham. La kali, nangli hor jun thekthe te junje ta no, nangli kopi pusi hor kejun. Nangli hor jun pen jone te nangli lason alam keningjelo pu nangli kechikubir, ba nangli statement kechipi. Labang chokche, nangli keningje nangji pu amatsi ningjedet lason alam abangke. Lasi nang tebang kelang an abangke, nangli laso alam keningjejedetji aphansi, nelitum Duar Bagori APHLC hoi pen ke, nangliphan, sodak pen nangpulo, nangli hor jun thekthe te junje ta no. Ako lam ningje thekthe te ningje ta no, nangli ho chibon cheng o. Lason ningjedun tatam ningjedun pupu, nangli la Karbi arat atum aphan, kekom he Karbi arat atum aphan, ikhei aphan chinghon thekthe aphan pute, nangli EM kekhiji mata, nangli a-ot adur avelo, nangli si suntung o, nangli council along kedodunji amat nangli chepatherak nang ta nangli, bang nang pasorsari alam ke. Neli nangliphan nangpuji ke lalo. Lapen ke, non kejutsi neli puji abang ke lalo, Team Karbi Anglong atum, nangli Tuliram Ronghang kejapon, nangli pini arni ta kejut pen kecheng, nangli character chelar lele, nangli character chelar melo no. Bithung lo, nelitum APHLC.